lua sanga se lua. Lua sunga o whawhengainga kaurangi o le kua. Sumaia o le mamalu o le lau a fongo. O le mamalu o le kare sia piko I siringa ke nei singi. Sumaia ma kalamaia o au le ngeia fiafi. Ma lor soifua ma le langi ma lor le kauaka. No. Ia ba aon mokam na bon na mas io la informo suma fa ning kaulan fa nele ro mai tu ore suma fa fenaina no falo no espécie de fifi então minha filha mas por como afgana minha filha fa valores são Ya malo voi ali. Malanga manguia le ngei paenga o le fiafi. mangaku ui lava o le malanga le malima le oki kako mafkana Ni lava. au po le kumu o sa mo fa pea o le ua kau mai nei le ngai po kau ni Ni o le fa o fai fo mai langi le ngai por ka malo sa le varas ma li lava. o la lango fa kasi fo i le ngai po sa kwa Ni o mangaku le pa io lo ko ai au yuli sa kula fa o ma se ma ko fa kana kai ma ko fa marulua kai. so Leon Mauka sunga le whawhenga kau lati mai whakua a kai se loko ai kai foi mo whakainga o mako ke asesi mai Kai. waku maru I puenga pena whamkalanga waku sunga I whawhenga o le karesi sunga I kai mo le lako vai a mai o koe so aku le mo lo whalo lang No. Ya. Tau sa moia. La sunga fa femenga kaulang. Mai se foi o le mamalu o kako I kalisia ngai fiafi.
mātou isi tala. Ia vai lo mātou atua lo o whio mai le langa. O le vei inga, o le whaanetanga ma le whawhatai o mātou au vea mai ai i le nei afi afi. Mātou whawhatai e pēr lo alofa ma lo anga lei. Awai hui lava o mātou whenua o mātou mafuta. Ona o lau wala au i le soifua, o lau au auna, e sunga le whawhengengi a Pastor Peleti, o whamana vaina ana ngolwenga. Le tua e le ai lava se tasi o mātou e whaisa loto i luma o lau a whio. O mātou lapu atu e pule lava oilo mātou atua. Ano nei afi afi o mātou mai male alanga o le whawhatai e viai o le te mā. Awa e tari tonu o le soifua na tuna atu e lau au auna. O le soifua le na tuna atu e viai o le te mā. O le mātou le nguai lea pe o lātou le aise wha moi moi. Ai o li o mātou anganga. Ua uma o le saunia e ala i malio o mātou li i whaolo i e suke riso. E wha moi moi sili mo lana whanau. We humbly ask, Lord, that you bring comfort and peace to our dear Peleti families, to our dear Whaletua, Purteri, beautiful Judith and both families, as they mourn the loss of a wonderful husband and father, a great son, a loving uncle, a loyal brother, a good friend, and a humble servant of God. Ile nei afi afi, o lo uwhitia le ainga ma le whanau i le loi mata malingi. Ma uwhitia foi a inga le au pongi sā. Ua mato mai i loa whio awa oe o lo i iaidu upo le ola. E tā whea ai au pongi sā. Heavenly Father, we pray for Pastor Brian. May the word of God, the message of hope he has for us tonight, bring us closer to the second coming of our Lord and Saviour, Jesus Christ. O loa auna, o le atu lai le nei afi afi, e wholo ina se upu whamalosi, ia pai atu, pai mai o mato loto, whamalosi ia mato e umau, e tu mau, bea i loa fia, o se o hui laso, e matale ale langi, e toi fia mai oe, toi tutu e u moi ate oe. Whaaftai le tua whaatasi mai no, anganga pa ia, i matu samninga nei, o nei me uma mātou le atu, i le swafi Jesu Kiriso, mātou li ma mātou whaola. Amen. Whaatai mo le, i inga mātou o fie, whaatai koe mo le, tausanga mo lia le atua. Ia, toi whaatalofa atu i le whaia, Mama, tātou ainga, whaanoa noa, ina wao sa tuat net. Greetings. Tātou whaata masalaba i le whalitua, whaanoa noa, whalitua whaamau. Pulitele a masalaba le nofo halo pele a Judah. Tā lofa i susunga whawhiangainga i nai tō. Whainga koenga pa ia le atua. Tā lofa atu i sunga ua a pele. Le sunga whaife au Peleti ma whaitua. E maisele pa ia ma le mamalu a inga ngalua. Paolo mangafa. Ma alii ma whailaunga. Whaletua ma tausi. O le aso ma le fue. E mai o ngafa tupu ma Paolo tau malo. E whainga tā le wala au pa ia le atua. Ua ufitia le whaletua ma le nofo alo i le whaawawau. E tal tonu foi le wha moe moe. E leo se fine ngalo i nā. O Paolo mangafa na e sau sema. Le ai o le kule tu atasi a le tapa au i le langi. Le ai fo i se e tā pule hupu. Ma le fine ngalo le atua. Ai tau ina ia wha maise le atua. Le whale tua ma le nofo alo ai maise le a inga ali.
ona o le tu ua o le malo i le sunga le whaiwhi au po le au auna le atua Pastor Peleti Peleti. Wa o wha utu ina le tātu whaasoa, tātu wha marosianga le nei api api. Lift up your eyes. Si ae o mata. And I bring it to you from the book of Colossians. Tusi le Colosse tolu no whai pumomoa whai ngata le wha. Lo wha pēo le nei, a whai wato e whaatu ina o tau whaatasi ma ke riso. Ia o tau sa ili mea lunga. O ia ke riso. O lo o ti e tia i rei tū tau matau o le atua. Ia o tau loto lava i mea lunga. Ai leo mea i le lalo langi. A wawa o te o tau a lilo foi i lo o tau ola whaatasi ma ke riso i le atua. Pe a whaali mai ke riso lo tātou ola. O nei lo ai lea o tau whaatasi ma ia i le manuia. Le pa ia o le tātou a inga whanoa noa o tātou sā vali mai. O tātou poto whaatasi ma loto sili o na mawhatia. Heavy, broken hearts, we come and mourn together. Ma whaamau ni hai lea whionga pa ia lea tua amu ia e whaanoa noa. O ai whaama whana ina ai lato. Patua, Pultele, dearest Druitt, le pa ia o tato ainga whaanoa noa, whaama lo le on sa. Whaama lo le whaatoa toa I pua ngā. Wa o teimi whape nei e whamanatu mai. Iai tātou. Le tuainga lalo langi sa wao lo e soi fuama o wola ai. Me whai ona suia whafosei le o langa. In a particularly in our association with Pastor Peleti. I se tasi aso lo o tātou fuafua hina whaatasi. O lo o tātou au auna whaatasi. O lo tātou tali ye ma peprese whaatasi. Ma o le aso e so ai. O tātou soi sau whai puna wae. In shock. Trying to understand loss. Trying to come to grips with it. And it hurts. It's painful and it's unfair. Life indeed is like a mist. Le puao o le tai au ai vave ona mowesi. Tu sa lava pe wa whaapopuina le atua aso o tātu soifua o le soifuanga I le neila ronangi. I le tu mau. Ai whatai a Yesu o lo ia malama I o tātou mawhitianga, o lo ia sila fia o tātou loi mata whaanoa noa. Ma lo o mafuta Yesu I le mene. Amen. O lo au mai e le fionga le atua se whamanatu fi le mumo oi maau. O lo o a fia I le aupo isa. If then you were raised with Christ, seek those things which are above. Where Christ is. Set your mind on things above, not on things on this earth. For you died and your life is hidden with Christ in God. Pe a whaalia mai ke riso lo tātou ola, o nei lo ailea, o tō whaatasi mai ia, o le manuia. Ia le fua. O le whautuanga o Paulo, ia o tō loto lawa I mea lunga. I maunga le atua, le maunga le atua. The great mountain of God, set our eyes on that. O loo ti ai I le tū tau matau o Yesu. You know, when we cry, it's okay. It's okay to cry, but when we cry, we look down.
O le ata lea o le loto o ai o tātou pupo ngā. But when we look up, a whai tātou te si tia o tātou mata, o se ata lea o le wha moe moe. E wha moe moe lea o lo wha pēa e le whai salamo, e wha sanga hae o mata I maunga. Amen. E o mai ai lo fisosuani. O lo fisosuani mai ai, ka iova lea. O lea na whai le langi atoa ma le lalangi. Na o se tasi o manatu mānai e winga I maunga. When you stand on a mountain, pia whai o e lunga o se maunga, ma whai ona e vai ma mau atu. You know, you can see the bigger picture, ma whai ona e vai e le atu tele. O le mafuanga le nā I le tuspa ia, people would climb mountains just to seek God. To seek God, to look for God. I will lift my eyes to the hills from where my help comes from. From where comes my help? My help comes from the Lord. Ei nisi mo le whai tau awhi o tau sanga sa tau mawhai lava ina ia whausia I tangata o oloma o lunga. Structures that are tall enough so that they can reach God. Tau mawhai o atu I le langi I le atua. But here's the truth. No one can climb that high to God. No one can climb their way to God. No mountain is high enough. No effort is great enough. No human strength. Le lava le malo si tangata to reach heaven. Au le tala le lei o le afionga le atua e whapea. We don't need to climb to heaven. Jesus brings heaven down to us. Ia inga pele, ia inga whanau noa, in our time of grief, ia tātou sa ili I mea runga, I aki riso. Tau lai o tātou maa natu natunga I mea I runga. Awa wa lilo lo o tō ola whātasi, ma ke riso I le atua. Our hope is not just in holding memories of our dear Peleti. Lo tātou whamoe moe o lo ia ke riso. O a ke riso lea, o le a wala mai ai se tātou whelo inga ma whanama, o le tātou au auna. Au auna whamahoni a lea tua lea, o Pastor Peleti. O a o e ia Yesu, e saunga le mu ia te ia. O a o e ia Yesu, e mau le file mu moni ia te ia. Aisa, o nā tia lo lato wola, whaatasi ma ke riso I lea tu. Ma o le folfolanga a le tuspa ia e whapea. Pe a toi a fio mai ke riso I lona malu. And He will. He will return in His glory. And when He does come, o lato uma, o lo malo lo ia te ia, o le a toi tutu. E mau whaatasi mai ia e whaawawau. Whaawau lava. E pa ia o tātou mawhtanga, a tono le lui lava lea o le auna lea tua. Pastor Peleti, ina ia tātou tau lai I le whamoe moe. Tau lai I le whamoe moe o sau nia lea tua. Iui lava e te tau. E te tau lava o na tātou tangi. Te tau lava o na tātou whanau noa wai pele, le usa pele lea, ia te tātou. He is dear to us. We've spent years with Him. We've spent personal time with Him. And that's why we cry. That's why our hearts are broken. Ai wa tātou whanau noa whaatasi. O tātou loto mo moia whaatasi. Ai e tātou sia e fōi o tātou mata, I lunga o tātou tinga ma tātou maftianga. Because this world is not our home. This world is not our home.
O le tātou wha moe moe, o ia ke riso lea. I le nuu fau, le malo fau, o ia saunia mo i tātou uma. Ia tātou ona sa i pēr, tātou ainga pele, ia tātou loto tele pēr, le toi mamau, ona whaatau nuu ina ai Jesu le tātou wha moe moe. Wha maise le atua i la inga atoa, wha maise le atua i le whale tua ma le nofo alo, ia i pēr lona file mu, e maise lava, ia i la atoa lo tangi mai ala, i le swafo Jesu. Amen. Amen. tua lo fio le lani. Ma te mo fie upu le pese no mato lanina ma fitaria ia i le rie fiafi. O mo mai le mauti no anga ma le wha mautu ina i o mato loto. Le whaingata ma le leanga o le lalovani o lo mato i hei. Ai o lo whata o lau atu le au whatu tua me e taritonu i lau fi. I le nofo anga sidi o mona e tapena matu te leto i whamawai ai e whamawai. Whaftai lau a fionga pa ia na whasoa ina lau anga whaife au. Whaftai le whina ngalo moni o lau a fio lo whamanatu mai ai ai matu. E te tau no matu wawa ai atu i lau a fio wa nao lau a fio e matu te maua i fio e mu. Mawai le manuia. Mawai le toa fia mali e teimi uringa ma teimi whainga tau le leo langa. Whaftai lau tusipa ia e leo na naine lau a fio se mea e tasi mo i matu. Oro au mai ei le ata o i matu i le nei soi fuanga le teimi matu te uru whale mai ei ma le teimi e matu te mboe ei ma marolo o ua. Hau le mesili o le tāua le atu. Mai amu ia e whanua noe whamafan whanaina. O lau a fio e sili o na mauaile mafana whana i teimi ui ngā ma teimi whaini tāu. Ma tau whaaftaia la lau a fio e ale lau a fio mo paia. O lo au mai ai le makusanga mo i mātou.
I taimi e le ai le whai ngā mala. I taimi fo i e a fia ai mātou I whanua noanga mo whainga tāu le langa. So ina a vea le a fia mo pa ia la o fio ma le whea au whola nei e fia file ni. O se wha mawhana whananga, o se wha lotu tele le tina lotu whanua noa ma le ofu iapa. Me se le pa ia o a inga noa. Ia ona o le mawhutanga ma lau au au na whaifi au ua ma motu e le oti. O mātou whanau longa lea li ie, o le unga leo I mātou unga. Au mātou whanau nau atu le ngāso, o le nā taimi o atofa la ua fio le loa se tasi. Tia fio mai ai, a vina atu I mātou mali nei lalo langi anga sala lo mātou iai. Ai mafuta ma la ua fio mai pele o moi tunga mau. Mafuta I whatasi ma la o ona whaifi au malo. Tātou ma la ua fio le atua tu teini o le nei mafuta. Whamuli e tele la ua fio le tinanga lo fuialo ma le ainga na lua. O le mapusanga mai la ua fio. Whamuli e fo I le kalesia su le whaifi au ma le kalesia o whaira mafuta mai le fia whaatito sina vai ngai titi. Watu ele wha mawhan whananga sili mo le ainga whanono. Wa mangalo mai mātou le whaftai lu whafonga mai ono oi ke wiso mātou mole ma wala au atu ai nei. Amen.